Maiyafuain de beforda óiyoré NGO wagairar mazé sóori gorón nani bilkúl nazayes, bilkúl nazayes. Kintu الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Muazzaz hazirin, Allah subhanahu wa ta'alar beintaha cúkuriya, ocimana meherbani, ogonot ehsani. Allah subhanahu wa ta'ala doiya gorí, meherbani gorí, añáráre cúkkurbar dinor nomazoré adai goríbolla buli Allar góror mazé sóore sóore házir goráiye de yián beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Zará sóore sóore házir ói no fare, Allah subhanahu wa ta'ala ye taráre samne sóore sóore házir óibar toufik dibolla añára dua goríyum. Allah taráre samne sóore sóore házir óibolla toufik dan gorouk. Añárar somazor mazé ekkán hotá bicí mochúr. Yián óilde maiyafuaindor hamani hái fare ki no fare. Maiyafuainde góror mazé bou óibe holsíla. Bibinno zagar mazé sóori wagaira goré. E maiyafuaindor hamani, ibá ki hoónnan halal náki haram? Ditiyo lombor hotá óilo, nomaz no fori zará tiañ foicá hama, itarar tiañ foicá ibá haram né halal? Tin lombor hotá óilo, zará kemfor mazé, racin kathor mazé ar góror fua géla diyóre racin kath suri hár, ítarar ibá haram né halal? Allah toufik dile añí e tin hotá onorár samne kiliyar gorí. Ek lombor mazé nomaz no foriyóre tiañ foicá hamon córiyotor mazé bilkúl nazayez, kintu tiañ foicá hamadde tiañ wá halal. Ki hoiyé de? Nomaz no fori tiañ foicá hamon bilkúl nazayez, kintu tiañ foicá zibá hamar ibá halal. Allah subhanahu wa ta'ala ye Suratul Jumu'ar 10 lombor ayator mazé formadde, "فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله." Allah hoódde, tuáñrattú nomaz foijjó de óile, tuáñra zominor mazé Allar fozol mani Allar diyé de rizikore tuaibálla buli tuáñra sefele ói zagói, sórai ói zagói. Mani tuáñra nomaz fori baade rizikore ki goró? Tuo. Duniyar mazé zibon zabon goitté mal doulotor dorkar asé ki nai? Oboicco dorkar asé. Tuáñttún Bangladecóttu India zaibálla mone hoódde óile, but laibo ki no laibo? But laibo. Tóile but yián tuñí Bangladecóttu Malaysia zaibálla, India zaibálla ekkán sobob, but yián. Kintu but yián añára zodi ki goillé de óile, faní goillé de óile, ze but tóile tui India zai faittá, yián tui moronor sobob no óibo, moronor sobob óibo. Yá yó duniyar mazé maincóttu zibon zabon goríbolla buli tiañ foicár kúb zorurot. Kintu duniyaré din bad diyoré duniya gori fori zargói de óile, manúic íbar duniya yián tiañ foicá iín akérator mazé jahannam zaibálla ki óibo? Sobob bonibo. Tóile fottíggua maincóttu Duniyar mazé tiañ foicár zorurot asé ki nái? Tiañ foicálla to manúic duniyar mazé beggún goré. Tóile tiañ foicár zorurot asé. E tiañ foicár zorurot asé de lói Allah hoódde tuáñra nomás fori baade ki goró? Tiañ foicá hamó. Tuáñttú rizuk lage, tuñí rizuk tuwó, osubida nái. Tóile añára zodi nomás no fori ki tuwar de óile, rizuk tuwar de óile, tóile Allaye hoiyé de hotá iyan hálaf óibo ki no óibo? Allaye hoiyé de hotá iyan ulda óibo. Ítalla nomás no fori tiañ foicá hamon, iyan bilkul nazayez. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Maun or mazé formar, "ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." Allah hoódde halakot ói nomás foróinna wala ókkololla buli. Tafsir Mazahir Qadi Sanaullah Paniputti rahmatullahi alai e ayator tafsiror mazé sówa koul nokol goijjé. Sahun tafsiror mazé. Ere ek tafsir lekédde, hoódde halakot ói nomás foróinna wala ókkololla buli, ze nomás foróinna wala ókkole nomázore borbad goré. Mani nomázore no foré, nomázore no foré. Tóile zará nomázore no foré, ítaralla Allaye hoódde ki? Halakot. Ki hoódde Allaye? Halakot. Ítara dóngcor mazé asé. Tóile añára zodi nomázore no fori tiañ foicá hamar de óile, halak óiyum ki no óiyum? Halak óile endilla ham no goron nan córiyotor mazé wajib. Ítalla tiañ foicáre nomás no foriyóre tiañ foicá hama, yián córiyotor mazé bilkul nazayez, bilkul nazayez. Dui lombor hotá óilo, tiañ foicá ziba hamar íba halal. Tiañ ki de? Halal. Kiyólla? Allama Suyuti rahmatullahi alai Al Ashbah wan Nazair kitabor mazé Al Kitabul Awwalu Al Qaidatus Saniyar mazé lekédde, hoódde, "الأصل في الأشياء الإباحة حتى يدل الدليل على التحريم." Hoódde fottíkka jinisor mazé asól óilo yián jayez. Ki de bole? Fottíkka jinis asól mazé ki? Jayez. Córiyotor mazé nazayez de yiánor uore dolil zodi aiyé de nazayez óibo. Nicá hoón jayez ne nazayez? Nazayez. Kiyá nazayez ká? Allaye Kuranor mazé nazayez hoiyé, nobi hádisor mazé nazayez hoiyé, yián nazayez. Tóile buzá gelo honó ekkán jinis nazayez hoité córiyotor mazé nazayez hoó foribó. Córiyotor mazé ki táa foribó? Dolil táa foribó nazayez hoité. Ehón nomás no fori zibá tiañ foicá hamar, e tiañ foicá íba hoón nan háram de yiánor honó dolil Kuran hádisor mazé nái. No Kuranot nái, no hádisot, no ijmai ummot, no kiyasot. Honó dolil, adilla arbar bútore honó uggwá dolilor mazé nomás no fori zibá tiañ foicá hamar, e tiañ foicá íba háram de yiánor dolil nái. Ítalla nomás no fori tiañ foicá hamon nan nazayez óileyo, zibá tiañ hamar, tiañ ki? Halal. Hotá buzó né diya? Tóile nomás no fori tiañ foicá hamon ki? Nazayez. Kintu tiañ ki? Halal. Ek lombor hotá kiliyar. Dui lombor, maiyafuainde zibá NGO wagera mazé sóori gorér. Maiyafuainde beporda óiyore NGO wagera mazé sóori gorón nan bilkul nazayez. Bilkul nazayez. Kintu tiañ halal. Tiañ ki de? Boóut maincé yián loi ódin noiyó, ikká to edde edde barabar edde. Duizone maramari de sar. Maiyafuainde tiañ háni fare de bóli. Ekzone bidiye bóle hol silar, tiañ íba ki háibar ki no fare, mane ekstra hoiyé de. Duizon awam. Mane ki to sar no gore, mara dite mara dite sar. Naki mara diye de hoiyé aro. Tóile maiyafuainde zibá góror mazé zará hol silar, tará hotá hoó no gorér. Ítara porda mutabek silar, osubida nái. Íbar hotá hoó no gorér. Zará NGO wagera mazé sóori gorér, beporda óiyore sóori goré gán nazayez. Kintu tiañ ki? Halal. Tiañ ki? Halal. Allah subhanahu wa ta'ala e Suratul Ahzab mazé formadde, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Allah maiyafuaindóre hoódde, maiyafuain, tuáñra nizor nizor góror mazé táko. Hoódde ki hoódde Allaye? Nizor nizor. Maiyafuainde góror bútore táka ek lombor porda, ho lombor? Ek lombor porda maiyafuain góror mazé táko. Tóile Allah hókum diye maiyafuaindóre hoódde ki bolla? Góror mazé tákibolla. Tóile góror baár fúle zodi beforda ói neerer de óile, yían nazayes. Kintu tiañ wá jayes. Tiañ wá ki de? Tiañ wá hoónnan ki? Halal. Tiañ wá hoónnan halal ka? Allama Suyuti rahmatulláhi aláihi foóila hoiyé fán, Al-Ashbah wan Nazair kitabor mazé, Al-Kitabul Awwalu, Al-Qaidatus Saniyar mazé ekkán kaida lekédde, al-aslu fil ashyai al-ibahatu hatta yadulla ad-dalilu ala tahrim. Honó ekkán jinis nazayes hoité, yían ki laibo? E jinis honor halal, yían haram. En hoité ki laibo? Yíanor dolil laibo. E jinis jayes, yían nazayes, en ki laibo? Dolil laibo. Maiyafuainde zibá NGO gánor mazé sóori gorí tiañ foicá hamar, ibá de tiañ ibá de ítarallá hoónnan haram, yíanor honó dolil honó mikká nái. Kuranor mazé yó nái, hádisor mazé yó nái, ijma ummotor mazé yó nái, kiyasor mazé yó nái. Tóile maiyafuainde zibá NGO mazé sóori gorí tiañ hamar, e tiañ ibá de hoónnan haram, yíanor zehetu honó dolil nái, tóile maiyafuainde NGO gánor mazé zibá tiañ hamar sóori gorí óre, tiañ wá tarallá ki? Halal. Tiañ wá tarallá ki? Halal. Honó sonde nái, fitibir honó moloi sábe nazayes, tiañ ibá hoónnan haram, en hoi dolil di no faribo. Hotá buzó né diya? Kiyólla? Ítara NGO mazé sóori gorí de ibá ki lodde? Tiañ lodde ibá ki gorí ham gorí lodde né? En no? Óto ítara sóori gorí NGO mazé. Azu salam ítara sóori gorí. Ítara ibá ham gorí tiañ lodde náki ham no gorí lodde? Ham din bór gire bere bere duñri duñri lodde tiañ ibá. Ítara tiañ ibá gorí lodde eri. Ítara zer ham gorí lor, ítara ham gorí lor. Ítara zer ham gorí, ítara ki gorédde? Ham gorí lodde. Ar ze ekkán ham gorí nazayes no, ítara sóori, NGO sóori gorí de ere, duñri ere hoçé ki, hoçé ki no sar. Yián ham yián haram niki? Yián haram ham no, halal ham. Ítara tiañ wá halal. Kintu uçí sóori gorí le kaba, WBS or mazé, WY gun, yián tu wani dibla, yián tu wani dibla sóori gorí le ki yián haram. Kiyólla? WBS gore awwal yián haram dilla. Ibá tiañ wá ki haram? Ibá tiañ wá ki haram? Hon NGO mazé sóori gorédde, NGO sóori ki no haram no kiya? Ítara ibá ham gorédde, dam dedde. Ham gorédde ki dedde? Dam dedde. Ítalla maiyafuainde beforda óiyore NGO gánor mazé sóori gorá nazayes óileyo, kintu tiañ wá ki? Halal. Ítara zibá tiañ hamar ibá ki? Halal. Ar ekkán hotá hoiyé ammade. Ehón hotá óilo, NGO mazé sóori gorédde, sóori gorí faribó hoiddé no. NGO hotá yáde bul buzor no ya. NGO mazé sóori gorí faribó hoiddé no. NGO mazé sóori gorí tiañ wá halal hoiddé. NGO mazé sóori goittí hoiddé no, ar gorán nái jayes hoiddé no. Ar hoiyí, NGO mazé maiyafuainde sóori gorán naki nazayes, tiañ wá halal hoiddé. Ki hoiddé? Tiañ wá halal. Kiyá tiañ haram diye hone ki nái de dolil? Kuran hádisor mazé nái de. Hotá buzó né diya? Zemon só, nomás no fore tiañ foicá hamar naki hoiyí? Jayes nái buli hoiyí. Tóile uitará maiyafuainde yó beforda ói sóori gorí diri. Tóile nomás no fore de ítara loi, uitará sóori loi honó forak asé niki? Nomás zendilla foros, maiyafuaindilla forda ki? Foros. Tói uitará nomás no fori ham gorér, itará beforda ham gorér diri, foros asé niki honó? Forda yó foros, nomás yó foros. Ibá yó foros uán bad dile, ham uán, tiañ gún halal ór, ibá yó beforda soliyóre, jumma soliyóre tiañ gún haram óito. Ubar nomás no fora, ibár beforda ói sola, sim sim borabor, honó forak nái. Hotá buzó né diya? Ítalla NGO mazé sóori goittó hoiddé no, NGO mazé sóori gorédde óile tiañ wá halal hoiddé. Hotá buzí faijjó né ze? Ulda fulla no buzí abbar. Ulda fulla buzíle fore ar bodnami óibo. Tóile, ehón hotá óilo, NGO mazé dui kisím maiyafuain sóori goré. Ho kisím? Dui kisím. Kessú maiyafuain biyata, kessú maiyafuain abiyata. Kessú maiyafuain biyata, kessú maiyafuain ki? Abiyata. Ehón sáborodde biyata kiyólla sóori gorér, abiyata kiyólla sóori gorér. Abiyata zeduggún maiyafuain sóori gorér, fottíga maiyafuain fusár ló sóori kiyólla gorér zamailla. Kiyólla gorédde? Kiyólla gorédde sóori? Mé zamailla mani? Kemfor mazé aiccí. Eçé ki dán dán asé, attún zaga zomin asé né? Hóde bou uggúa zuitta ailé mottor, hóde añáttu kessú no loiyum ni, tuáñttú kúci óiye zedún di fare edún. Hóde ek tikul cúna bana diyó na. Ho tikul bóle? Háttú bana diyó hóde. Allah hóde, "An tabtagu bi amwalikum." Allah morotfuaindóre hóde, morotfuain, tuáñra nizor mal diyóre bohót di maiyafuaré tuwó. Maiyafua biya goró. Yá itará góror mazé ki hoódde, no, kissú no loiyón ni? Ettí kissú no mariyo na. Ódin ezzon biçi sári diye bóle. Biçi sári diye de, añí de mohót hoón dóijjo. Hoóde ettikól sári na. Ettikól sári na, cóndo yá de ettikól uitaró ni, sári na uitará. Añí fusár gorí de, ettikól sári na, beggún tuáñr né. Hoóde ettikól ibá de, ítara gottú diye ni, añí diye fani di. Sóba. Ítara gottú diye diye bóle, hoó diye bóle, íte diye bóle. Añáttu bicí hotá diya accíl ni, añí hoói ebbar, guccáre raái félai. Dehón né, uitaráttu diye diye ba bóle, íte diye fán. Ítar ma hamazil guni diya. Tóile maiyafuain de, abiyata maiyafuain de, ítarattú no cáhawot asé, morotfuain de no cáhawot asé. Tóile tiañ sára maiyafuare biya no goródde óile, íba tui sói gorí honó godi asé na? Honó godi asé na? Toi ducíyan hár, ekmatro abiyata morotfuaindor. Ekmatro hár, abiyata morotfuaindor. Honó cóndor hotá yíanor mazé. Abiyata morotfuainde zodi biya goríbar somot de, maiyafuain añára to saiyó na. Hór góre beçaite gile dustura bóle kuibo no dile bóle, uccí giyói. Maiyafuare góre de feçar cúru. Tui hama dile ki tar góror mazé? Kuibo dustura, hom tiya naki kuibo dustura mazé? Tui hom tiya né? To hoile, eto gúnti hóros gora hoto tui morotfua nai. Tui morotfua gomete bóli, maiyafuainde hóros di ki no goitto? Sóri no goitto. Biyar somot zeduggún tiañ foicá hóros ó, biyar hóros, ín beggún diya foredde hattún, maiyafuare gottún. Morotfuare hoór diya foredde, e morotfua ai, bazarot tai hoi, bazarot mata niye zai, hoto honnán gol lage de hoór hoó. Yían loi diya foredde no né? Loi no dile mottor górot zaiyóre, hoór di mazé cúru hoijja. En bor gonna fa giyé goi. Ín añí, añáre maincé hoó de, añí hoó de. Onorá fúna de, añí táki, onorá intú basi aifán. Hoó de. Hotá buzó né diya? Endilla bout gotona kemfor mazé óiye de asé. Toóile iín beggún, zará abiyata maiyafuain asé, tará sóori gorédde, ekmatro abiyata morotfuainde, ítarattún dobol dobol gorí tiañ bicí bicí loonor karone. Ítara ki goríbo endilla? Ehón zaga zomin nai, kessú nai, ítara ki goríbo? Allar kosom, tui fusár gorí só, zeduggún maiyafuainde sóori goré, fottíkka maiyafuainde uddecco yián ekmatro. Ítara Borma accíl diya, Bormat accíl diya, onorá ki maiyafuainde sóori goijjé né, Bormar mazé? Sóori goijjé né? Añí bout maincóttu fúinni. Háttán háttán hoóde, háttán háttán zoli diye hoóde añára Bormar mazé. Toi e háttán zoli diye, eçé bóle maiyafuainde sóori ki gorér? Ekmatro eçé to tiañ lowa cúru goijjó, tóile tiañ diba fare tará, dine faile bout tiañ forer, nizor cáhawotor ki gorí dibo. Ítara tará ki gora forer? Enjumma sóori gora forer. Ebar aiyó zará biyata maiyafuain, zará to zamai asé, ítara sóori gorédde, ítara duc ekmatro zamair. Hár duc? Zamair. Córiyote morotfuare ordar diyé de, hána hóssa beggún hár zimma, morotfuar zimma, maiyafuar zimma no. Tóile ze morotfuaye nizor beçile nela diyóre sóori gorába, ítar dila doiyus morotfua pitibit honó honikka nai. Hár zimmat aiccé, tin kisimma manúic jahannam zaibo, jonnot zaibo, ere ek kisimma doiyus. Ek kisimma ki? Doiyus. Doiyus hára hoó, ekká hotá nai. Doiyus hoóde, كراهية الشركة في المحبوبة. Añí ze jinis óre muhábbot gorír, jinis yíanor mazé ar zone córik ónore ze maincé fosón no gorí, ítare doiyus buli hoó. Ki hoóde? Añí ze jinissan muhábbot gorír, jinis yíanor mazé arek zone muhábbot goré híbare, yíanore oposóndo no goré de tar nam doiyus. Tar nam ki? Doiyus. Ehón ze manúicottún, ze manúice nizor bouware ki diye, enjummare sóori gorá diye, ítattún íba muhábbot no biçí? Toi muhábbotor biçíre enjummare sóori gorá diye, házar zone bout dile hoór, toi íte cói farat dóre nai. Tóile íte muhábbot gorédde bou íbare, íbar mazé ar zone muhábbot goráre ki no goré, oposóndo no goré, ítare hoóde doiyus. Ítare hoóde ki? Doiyus. Tóile ze morotfuainde nize tái baade yó, nizor biçaindóre ki gorá diye? Enjummare sóori gorá diye, ítar dila doiyus morotfua pitibir zogotor mazé nai, doiyus ítare hoóde, íte jonnot zaibo hoiyé de. Ar zaráttu zará beça zamai biya goijjé, zaráttu zamai asé, iyóttu diya asé kiyólla de. Córiyote to zimma diyé de, táiba zimma morotfuare maiyafuare diyé de no to. Tóile zará enjumma de, zamai táki baade sóori goré, yían zamair duc, yían bouwar honó kine duc nai. Zamai cúndor gorí ec, ayasi kúci gorí ki gorí háibolla. Ítalla zará ze morotfuar bou enjumma de sóori goré, hoijja bicí ó. Bou zamai ekkán goittó hoilé, tui zeén sóori gorór añí gorír. Tui zeén ham goró aññí gorí, tui gossé na. Hoijja cúru óiye niya, hoijja cúru. Tóile iín ekmatro duc, ekmatro añárar, añára zodi gom óitam buli, hono di ki no goittó? Ítara sóori no goittó. Hotá buzó né diya? Bout manúic asé de, bou uggúa ainné, hána thiañ loiyé, thiañgún furaiyé mottor, cúru hoijja. Maifare dei no farer. Eén manúic nái, eén zogotor manúic asé. Allahu Akbar. Beci afsús goríbar hotá. Ítalla ze maiyafuain loi zubok añára mazé sóori gorér, ekmatro añára morotfuaindor duc, añára morotfuainde tarare mojbur bana félai di. Ítalla mahásol hotá, maiyafuainde beforda óiyore, en jummare zibá sóori gorér, ibá najayes óileyo thiañ uwá halal, ar ítara de sóori gorér, yián ekmatro añárar duc. Hotá buzó né diya? Allah subhanahu wa taala añára beggúnore maiyafuaindore biya goríbar somot thiañ foicá lonottú basibálla toufik dan gorouk. 3 lombor, zibá góror mazé ar uggúare fua uggúare góla di racin kad hát. Añár góror fua uggúa, añár góror mazé asé, gura fua buli, uçé kessú gorí no farer. Ar góror mazé ítara ekela di ki hár, soil hár. Yián bilkul najayes, soil hoón haram. Hammán najayes, soil hoón ki? Haram. Allah subhanahu wa taala Qurane Majidor Suratul Baqarar 42 lombor ayatot formade, "ولا تلبسوا الحق بالباطل." Allah hoódde, tuáñra hókore batilor miyai no háiyo, hókore batilor miyai no háiyo. Ze maincé ek góror fuare ar ek góror mazé góla diyóre soil súraiyóre hár, fua ibá soil uitará góror mazé hár, ite affu hoódde. Toi ite ende suri gorédde. Ki gorédde? Suri gorédde. Suri goijjé de mari hoón haram né halal? Haram. Suri goijjé de mari hoón haram. Hono sonde nai, hono sonde nai. Tóile tuñí suri gorí hoódde ri. Ar suri gorér gorór, tuáñr góror mazé fañs zon asé, ar zon gele só zon óiye. Tóile soil suri gorédde só zonor. Tóile fañs zonor gún hók, fañs zonor gún halal soil, ar zonor gún haram soil. Tóile tuñí hókore batilor miyai háiye diya. Allah yián mana gorédde, "ولا تلبسوا الحق بالباطل." Allah hoódde tuáñra hókore batilor miyai no háiyo. Tóile zará ek góror fuaindóre ar góror mazé góla di racin kad suri hár, ítara din soil, uggwá fuar soil far, soil ín beggún haram. Zará zibon bór engori háiyo, ítara ki gorí félogói, zeduggún soil háiyo, ín beggún hono gorib guribare di félogói. Hotá buzá no diya? Ki gorógói? Zeto bosór háiyo, eto bosóror uggwá fuarlla hodún soil faiyé de hísab gorí baade, hono gorib guribare di félogói, ondolle kiyamot din ki no fariba, hári no fariba. Añára bolo tari eri, no tákile nimki zana diyo. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore e dóronor najayez, e dóronor hóraf hamottún basibálla Allah beggúnore toufik dan. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.